jalai sempit. Nuan milih di antara dua. Jalai besai nuju ngagai neraka. Pilih jalai ke serga idup belama iya. Reta pengaya sementara aja. Semua deka lenyau di dunya. Pengelantang di dunya nyau nadai agi. Tang pengasih Tuhan tetap meruan. Oh Tuhan beri ku pengering, ku rindu ke serga niti jalai Nuan. Oh Tuhan tunjuk ke jalai Nuan, ku lelengau ke mulia Nuan, penuh atiku ya Tuhan. Pilih jalai besai enggau jalai sempit. Nuan milih di antara dua. Jalai besai nuju ngagai neraka. Pilih jalai ke serga idup belama iya. Reta pengaya sementara aja. Semua deka lenyau di dunya. Pengelantang di dunya nyau nadai agi. Tang pengasih Tuhan tetap meruan. Oh Tuhan beri ku pengering, ku rindu ke serga niti jalai Nuan. Oh Tuhan tunjuk ke jalai Nuan, ku lelengau ke mulia Nuan, penuh atiku ya Tuhan. Oh Tuhan beri ku pengering, ku rindu ke serga niti jalai Nuan. Oh Tuhan tunjuk ke jalai Nuan, ku lelengau ke mulia Nuan, penuh atiku ya Tuhan. Oh Tuhan tunjuk ke jalai Nuan, ku lelengau ke mulia Nuan, penuh atiku ya Tuhan. Selamat malam ngagai kitai semua baka ke malam tu. Meri terima kasih ngagai Tuhan udah nyaga ngemata kitai, ngibun kitai sepanjai hari tu nyentuk ngagai malam tu kitai bisi tubuh ti gerai nyamai, ati ti lantang senang laban kitai pechaya Tuhan enda kala ninggalka kitai. Tang Tuhan seruran enggau kitai di dalam pengidup kitai. Nya alai kitai meri terima kasih ngagai Tuhan laban malam tu mega kitai sempat ninga jaku Tuhan. Jaku Tuhan tu pasti deka meransang kitai semua baka ke malam tu. Nyadi aku besampi ngambika jaku Tuhan tu labuh ba ati kitai ti ami, ati kitai ti deka mansang di dalam pengarap kitai ngagai Tuhan siku aja. Nyadi sebedau kitai deka macha jaku Tuhan, nyadi aku mai kitai besampi baka ke malam tu mega. Allah Taala Apai kami ti chukup bekuasa. Allah Taala Apai kami ti idup, Allah Taala Apai kami ti enda kala ninggalka kami. Terima kasih Tuhan laban peluang ti badas enggau kami ninga jaku Nuan, peluang ti badas enggau kami deka ninga mesej ari Nuan mega Tuhan kena ngenegap ngeringka kami di dalam pengarap kami Apai. Terima kasih Tuhan, puji nama Nuan Tuhan Jesus. Laban Nuan Tuhan enggau Raja ti berkuasa suba diatu nyentuk ka belama iya. Nengah nama Tuhan Jesus, aku udah besampi. Amin. Ngidaram kitai ngerebak jaku Tuhan di dalam surat Galatia pasal 1 ayat 6 sampai 10. Beketu ke munyi iya, Aku alit ati ke kita tu. Jampat amat kita ninggalka iya ke udah ngangau kita ulih pengasih Kristus, lalu nguingka diri ngagai berita manah ti bukai. Ukai reti nya kitai bisi berita manah ti bukai, tang sekeda orang nyarutka runding kita lalu nguji nunsangka berita manah Kristus. Tang enti sema kami tauka melikat ari surga ti bisi nusui ngagai kita berita manah ti lain agi ari berita manah ti udah ditusui kami ngagai kita, awakka orang nya diukum belama-lama iya. Munyi ti udah disebut kami suba. Lalu diatu aku nandu nya baru enti orang bisi nusi berita manah ti lain agi ari berita manah ti udah diterima kita, Awakka orang nya diukum belama-lama iya. Kati aku diatu minta diri dikerinduka mensia? Tauka minta diri dikerinduka Allah Taala? Tauka aku nguji ngerinduka ati mensia? Enti aku uhh agi nguji ngerinduka ati mensia, aku ukai ulun Kristus. Nyadi baka nya ka jaku Tuhan ti didinga. Dibacha kitai baka ke malam tu mega. Nyadi malam tu aku deka mai kitai enggau siti bunsu ajar iya nya bekeni ko Paul nemu ajaran tesat ba menua Galatia. Nya bunsu ajar ti patut diperatika kitai baka ke malam tu mega. Nyadi enti kitai meda surat Galatia tu, surat Galatia tu surat ti ditulih Rasul Paul ngagai raban eklisia ba menua Galatia. Nyadi tuju iya deka ngingatka bala raban ba menua Galatia ketegal orang bisi madah ngagai bala raban di di menua Galatia di di menua Galatia iya nya orang orang percaya mesti nitihka Adat Moses enti deka nyadi orang Kristian. Nyadi ketegal tu penyarut nyadi entara orang percaya. Nyadi Rasul Paul nulis surat tu uhh lalu enti kitai meda Rasul Paul melis uhh nulis surat tu iya nadai uhh meri leka jaku terima kasih tauka enggau sampi mega. Tang iya bejaku enggau chukup emosi iya. Nama kubah? Uhh laban iya deka madahka orang di Keletia, iya nya sida iya selamat ukai ketegal nitihka Adat Moses tang ketegal pengasih Allah Taala. Nyadi, Rasul Paul enggai meda sida charut atas utai ti nyadi di entara sida iya menyadi. Nyadi enti kitai meda leka jaku ti perlu diperatika kitai dian, leka jaku enti kitai meda ayat ke. Ayat keenam dia, iya nya leka jaku aku alit ati ke kita tu. Tu leka jaku ti perlu dipeda kitai ba jaku Paul ba surat Galatia tu. Ku iya madah, Aku alit ati ke kita tu. Di dalam leka jaku Yunani, iya nya dikumbai taumezo. Taumezo bererti nunjukka pengasal chara iya bejaku ngagai orang ba menua Galatia. Nyadi, Rasul Paul iya ngemansutka jaku ti chukup kasar ngagai bala eklisia di menua Galatia maya nya. Nyadi, Rasul Paul deka awakka raban uhh orang perchaya di menua Galatia ngentapka pengarap sida iya semina aba Tuhan Jesus Kristus siku aja, lalu ukai bepanggai ba ajaran ti bepun ari adat mensia tauka adat Moses nya. Nyadi nyadi Paul perlu nama nama nya perlu. nemu baka ni chara iya menyelesaikan utai ti nyadi baka tu mega. Nyadi enti uhh enti tu nyadi ba menua Galitia, nyadi tu mega harus nyadi di uhh di menua kitai mega. Oh ngambika kitai ukai nyadi keselamatan tauka keselamatan ukai uhh ukai nyadi ba uhh lebuh maya kitai nitihka adat mensia tang keselamatan ulih nyadi ba kitai mensia enti kitai bepanggai ba Tuhan Jesus siku Jesus Kristus siku aja. Baka ni ku Rasul Paul tau nemu ajaran ba surat Galatia tu enda betul? Nyadi poin ti ke keterubah da peda kitai kitai dia ajaran ditu mayuh nimbulka penyarut. Ayat ketujuh Rasul Paul bisi nyebut ukai reti nya kitai bisi berita manah ti bukai. Bahaya enti tu nyadi ba orang ti arapka Tuhan. Ti tau ngasuh orang ngetu pechayaka Tuhan ti bisi berita manah bukai ti ukai bepun ari berita manah pasal Tuhan Jesus Kristus. Nya alai menyadi ti dikerinduka aku di dalam nama Tuhan, ngi kitai tu selalu ninga urai nusui jaku Tuhan ba YouTube. Enti ngi kitai tu selalu ninga orang nusui jaku Tuhan ba Aba WhatsApp kini, kitai enda tau enda selalu uhh minta penemu ari Tuhan. Laban kadang-kadang uhh jaku Tuhan ti dibai sida iya di dalam YouTube, jaku Tuhan ti dibai uhh orang di dalam WhatsApp, kadang-kadang jaku Tuhan nya enda bepun ari uhh ari Injil Tuhan. Kadang-kadang nya bepun ari penemu mensia ti ngasuh runding kitai tau charut. Nya alai kitai mesti kitai bepelasar ba Jaku Tuhan uhh ti bisi dipegai nuan nya nyadika pegangan nuan lebuh nuan udah pechayaka Tuhan nyadi. Nyadi menyadi ti dikerinduka aku di dalam nama Tuhan Tuhan Jesus Kristus, lebuh maya aku besekula ba Sabah suba, bisi siku pastor datai iya. Nyadi pastor tu datai ari menua bukai. Iya ukai ari menua kitai tu. Iya datai nusika pasal uhh pasal jaku Tuhan ti ngasuh uhh orang di menua nya uhh bisi chara runding mimit. Iya madahka penatai uhh penatai Tuhan kedua kali tu uhh enda lama tauka iya madahka penatai Tuhan kedua kali tu sekian bulan sekian bulan Tuhan pasti datai. Nyadi nyadi ngujungka orang ti uhh mabuk pengarap sida iya lalu uhh nyual reta sida iya ngujungka sida tadi lalu kecewa sida lebuh mia sida nganti Tuhan lalu beda datai lalu beda lalu beda datai menyadi. Nyadi menyadi ti kerinduka aku di dalam nama Tuhan Jesus Kristus nya alai pengarap kitai mesti bepun ari jaku Tuhan. Ti pengarap kitai bepun ari Jaku Tuhan, kitai enda enda akan charut dalam runding tauka pikir kitai. Enti kitai meda da Kereja Rasul pasal 15 ayat 1 ngagai 2, Paul seduai Barnabas ngemansutka penemu diri enggau pengajar ari Judea, iya nya pasal Adat Moses tentang sunat enggau pasal pengasih Allah Taala. Laban nitihka Adat ari Moses, enti orang enda disunat, iya enda ulih selamat. Nyadi sunat sechara lahiriah ba orang Israel nanda ke nya nyadi anembiak Allah Taala. Nyadi nyadi Paul madah ba aum besai ba Jerusalem, kitai kitai selamat ukai ketegal nitihka Adat Moses, tang kitai selamat ketegal kitai perechayaka Tuhan Tuhan Jesus Kristus enggau pengasih Tuhan ti udah nyadi di dalam pengidup kitai menyadi. Nyadi penyarut tu ulih diputarka kitai enti kitai meda iya ari segi Jaku Tuhan ti bisi dikembuan kitai. Iya nya kitai mesti selalu uhh meda Bup Kudus tu nyadika pelasar pengidup kitai ti dipechaka Tuhan. Nyadi kedua menyadi uhh pekara ti perlu ditemu kitai kedua uhh Paul tau nemu ajaran uhh di menua Galatia ti enda betul kitai meda kedua. Nya enti kitai meda ayat ketujuh nya, iya nya memutarbalikkan Injil Yesus Kristus. Tu dipeda munyi ku dalam jaku bahasa Malaysia, memutarkan balik Injil Yesus Kristus. Nyadi ayat 7b madah, sekeda orang nyarutka runding kita lalu nusui berita lalu nunsangka berita manah pasal Kristus. Di dalam jaku Yunani disebut Mesta Mesta Strepo ngembuan reti ba jaku Bahasa Malaysia membelokkan. Dalam jaku bahasa Malaysia membelokkan, memutarbalikkan, ngembuan unsur ti betentangan. Nyadi enti kitai meda chunto dalam Perjanjian Baru, orang Parisi enggau orang Saduki ti bepegai ba Adat Moses, sida iya selalu mantah ajaran Tuhan Jesus laban sida iya bepikiran manusia sereta bepegai ba adat mensia. Nyadi mayuh orang dunya tu nunsangka Jaku Tuhan nyadi sereta enda nerima Bup Kudus tauka Holy Bible tu sebagai Jaku Tuhan ti idup sebagai Jaku Tuhan ti berkuasa. Nyadi, Bup Kudus madah menyadi, Jaku Tuhan tu enda ulih ditambah, enda mega ulih dikurangka. Tang, Sitan mega landik nunsangka pemendar Jaku Tuhan enti kitai meda di dalam pemungkal. Sitan iya landik nunsangka pemendar Jaku Tuhan enti kitai meda ba dalam pemungkal, Hawa enggau Adam enda ngasika Jaku Tuhan ketegal seduai iya lebih ngasika jaku Sitan ti ngujungka seduai tu jauh ari Tuhan. Nyadi ketiga, iya nya bepun tauka bepanggai ba penemu orang bukai. Enti kitai meda ba ayat 8 sampai 10 dalam Galatia pasal 1 ayat 8 ngagai 10 dia. Nyadi ba jaku Yunani disebut anathema, ngembuan reti terkutuk ataupun dikutuk. Nyadi Rasul Paul madah, baik melikat ari surga tauka sesiapa aja ti nusui berita badas, berita manah, lain ari berita manah ti ditusui sida, Paul nyebut orang nya deka dikutuk tauka diukum ulih Allah Taala. Nyadi, mayuh pengajar sembiang ba dunya postmoden diatu ukai nusui pasal Jaku Tuhan, tang nusui penemu mensia, tang nusui pasal pengelandik Sida iya empu ti ukai bepun ari Jaku Tuhan nyadi. Nya alai hati-hati lebuh kitai ninga keresean ari barang sapa, munyi ku aku ba iya ari nengah YouTube, ari nengah iya ari nengah WhatsApp mega laban mayuh kesaksian diatu ukai bepun ari Jaku Tuhan. Laban mayuh kesaksian diatu bepun ari penemu mensia. Nyadi mayuh mega genera ti dipadahka mensia diatu ukai bepun ari Tuhan tang mayuh mega genera ti dipadah ti ditusui diatu bepun ari ari kuasa pemetang. Mayuh mega genera ditusi mega bepun ari penemu diri empu mega. Nyadi ngujungka tau mai penyarut, ngujungka tau mai penanggul ngagai ngagai orang ti ataupun ngagai orang Kristian tauka ngagai orang-orang ti sama percaya ke Tuhan nyadi. Nyadi Bup Kudus madah mensia di iya deka nerima ukum ari Allah Taala enti enda nusui utai ti betul bepun ari Jaku Tuhan. Nyadi pengujung iya menyadi a baka ni ko Paul tau nemu ajaran di Galatia enda betul. Iya nya kitai meda ke keempat iya nya ngenyenangka ati mensia. Sepatutnya ajaran ti ngenyenangka ati mensia ajaran ti enda berapa betul. Nyadi enti kitai meda ayat ke-10 mega, kati aku diatu minta diri dikerinduka mensia, tauka minta diri dikerinduka Allah Taala? Tauka aku nguji ngerinduka ati mensia? Enti aku nguji ngerinduka ati mensia, aku ukai ulun Kristus. Tu jaku Paul tu menyadi. Tu jaku Paul ngagai raban eklisia ba menua Galatia maya nya mega. Nyadi, tuju Paul melayani Tuhan ukai ketegal ngerinduka ati mensia iya. Enda, tang iya ngerinduka ati Allah Taala iya. Nya kebuah iya dikangau, nya kebuah iya ngereja pengawa ke Tuhan. Ketegal kangau Tuhan ti chukup jelas dalam pengidup iya, laban tuju pelayanan Paul iya nya deka ngerinduka ati Tuhan. Ngambika mensia ngelala Tuhan, ngambika mensia pulai baru ngagai Tuhan siku aja. Nyadi Paul melayani bepun ari pengerindu iya ke Tuhan awakka mensia pulai baru awakka mensia diselamatka ketegal pengasih Tuhan dalam pengidup iya mega. Nyadi jaku simpul ti perlu ditemu kitai malam tu menyadi iya nya ajaran ti bendar endang bepun ari Allah Taala nyadi ajaran ti bendar endang bepun ari Tuhan ti amat. Nyadi ajaran ti bendar nya ajaran ti selalu ngemulia ngeninggi ke nama Tuhan siku aja. Nya aja Tuhan berekat ke kitai semua baka malam hari tu.